Регион тӑнӑҫлӑхӗ тӗнче экономикӑпа тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Ҫав-ҫавах республикӑн хӑйӗн те ура ҫинче ҫирӗп тӑрас тесен тӗллевлӗ ӗҫлемелле. Паян трактор завочӗ уйрӑмах йывӑр лару-тӑрура. Ҫынсем ӗҫсӗр тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та республика правительстви ыйтӑва кун йӗркинчен кӑлармасть, йывӑрлӑхран тухмалли майсем шырать. Раҫҫей тата Чӑваш правительстви кар тӑрса ҫак пысӑк концерна ҫӑлса хӑварма тӗрлӗ майсем шыраҫҫӗ. Унсӑрӑн 9000 ҫурӑ ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлма, республикӑри ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ вара 7 процента ҫитме пултарать. Михаил Игнатьев Раҫҫей правительствин председателӗпе Дмитрий Медведевпа та, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири полномочиллӗ представителӗпе Михаил Бабичпа та тӗлпулусенче ҫак ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Раҫҫей правительствин премьер-министрӗ Дмитрий Медведев алӑ пуснӑ ҫырура Раҫҫей Финанс министерствипе, Суту-илӳ министерствипе, Минэнерго, Ял хуҫалӑх министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли пирки каланӑ. Трактор заводне пур енлӗн пулӑшма хушнӑ.